सुवाना लेबा मतमदिदा हुजिक तानबगा खोटबगा अनाबसु यावी नोंमगी हिदाक लेनबु होनगदरा अदगी इशुजिंग लारिक तमनबु होनगदरा मसिगी मरकसिदा ngale cie puraga lakani chalo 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 na karaida legadoi ma hoibo asu waradana leba matamsida dagi ni one number 3 dagi ni aigi ming ni ahebam nemcha sanu leima akoi yum mai chakhiba kaleng tang ahum da mai chakhibdagi koi chemang khangdana bama da chema matamda akoi thokpa yadada akoi bama da tha ahum mari di akoi leire tholokpang matamda di akoi lili kem da sum ming chamadu pharak tarbanina anai yawbanina akoi ming chambam leitadana akoi ahang mo mafam thiraga sumai tawna lei haibadagi akoi ayaba yawraga birenda su hagare aduga hana leiramba maira paibi kari kai akhoi mai chakhibagi adha ka piraga akhoi yare haibadagi akhoi ji leigibani adubu asuwana leiba matamdida hujik tanbaga khotpaga anabasu yawi nongmagi hidak leinabu honagadra adagi isujing larik tamnabu honagadra masigi maraksida ngale cie puraga lakani chalo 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 na karaida leigadoi ni ma hoibo asu waradana leiba matamsida aduni ima hoina haijaningi ima hoina sangba yadri boidi isang haina ima hogi mateng pangbiduna amuktadi masugumba thabokse amuhanna thoktanabani ima hoina haijari changi famda